Babu Jubiliman. Bismillahirrahmanirrahim. Ini Babu Jubiliman. Babu wujubil imani, tapi bab nerangno wajib iman. Iman birisalati nabiyina kelawan kautuse nabi kita rupane Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ila jam'in nasi maring sekabehane manusa. Wa naskhil milalilan nasah utawa merevisi utawa merubah pira-pira milah, pira-pira agama. Bimillatihi kelawan agamane nabi itu. Bimillatihi kelawan agamane nabi. Haddatsana Qutaibah bin Sa'id haddatsana Lais an Sa'id bin Abi Sa'id an Nabihi. An Nabi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ma minal anbiya'i min nabiyyin illa qad u'tiyanal ayat ma misluhu amana alaihi al-bashar. Wa inna ma kana alladhi utitu wahyan aw hawahu ilayya fa arju an akuna aktsarahum tabi'an yaumal qiyamah. Ma minal anbiya ya ora ana iku saking pira-pira nabi. Min nabiyyin utawi nabi sapa wae. Tangkir nu takmin. Nabi siapa saja iku mesti illa qad dia kecuali bener-bener den paringi sapa nabi. Minal ayati sanging pira-pira pertanda kenabian. Minal ayati sanging pira-pira pertanda kenabian. Ma tegese perkara, maksudnya ma tegese pertanda ni mani badal istimal sanging ayat. Ma tegese perkara. Misluhu kang iku kelawan sepadane ma. Amanah dadi iman alihi ing atase ma utawa ing atase nabi sapa al-basyaru sapa manusa. Wa inna ma kana ing sinene ana apa alladzi perkara. Wa inna ma kana ing sinene ana apa alladzi perkara uti tukang den paringi sapa ingsun. Wahyan iku rupa wahyu. Awka ingkang paring wahyu sapa Allah ilayya maring ingsun. Fa'arju mongko arep-arep sapa ingsun, fa'arju mongko arep-arep sapa ingsun Nabi Muhammad anakku yen to ana sapa ingsun. Iku aksarohum, iku luweh akeh-akeh anbiya. Apane tabian, apane pengikute? Apane tabian pengikute yaumul kiamat ing dalam dina kiamat, yaumul kiamat ing dalam dina kiamat. Wa inna ma kana ing sine ana apa Allah di perkara uti tukang den paringi sapa ingsun wahyan iku rupa wahyu. Awha ingkang paring wahyu sapa apa wilayah maring ingsun. Farju mongko arep sapa ingsun anakku yen to ana sapa ingsun iku aksarohum luweh akeh-akeh anbiya apane tabian apane pengikute yaumul kiamat ing dalam kiamat. Ini kula maca muslim namung hadis tunggal niki tapi niki menjadi dasar agama dasar. Kuwi tok boleh macet ya. Payah. Kalau terangkan ini. Terus ini kalau sekali tak kritis, kalau mukti. Keyakinan ulama sedunia, Nabi itu tidak bisa dihitung. Ya. Karena di muktadul ayat, walaqad arsalna rusulan min qablik, bahwa Rasul itu banyak asal sebelum Muhammad. Kemudian minhum man qasasna 'alaika, minhum ma lam naqsus alaik. Sebagian mat tak critakno kowe, sebagian enggak. Jadi Nabi Muhammad sing nabi mawon ada rasul-rasul yang enggak beliau kenal. Mergo wa minhum malam naksus napa? Sampai ada ulama mengatakan bahwa adadul anbiya ka adadir romal. Pokoknya tidak bisa dihitung jumlah nabi, jumlah rasul. Cuma ada konvensi ulama sedunia yang wajib dikenal, diketahui itu 25. Ini yang disebut dengan akidatul awam hum adamun idhirun nufun apa bujuma soleh wa ibrahimu kullum mutabe. Nah kemudian 25 ini periodisasi dakwahnya atau kerisalahannya itu diidentifikasi oleh ulama lewat riwayat terutama oleh Quran dan hadis sahih di pencaman Rasul silang. Dan itu dimulai Nabi Nuh. Ya, jadi kawitane Rasul mboten Adam. Kalau dalam tulisan ulama mesti sangi sinten? Nuh. Ya, karena Nuh itu awalur rasulin bu'itsa fil ardi. Yang pertama untuk mandat khas Rasul.
Kenapa tidak dihitung dari Adam? Karena Adam itu masih khas ubuwah ma'al bunuwah, khas orang bapak dengan apa? Anak. Sehingga periode Adam tidak mungkin ada syariat sedetail ketika periode Nuh, karena Nuh itu sudah nabi ketiga. Ya, keyakinannya ulama dunia rata-rata ngitung periode setelah Adam baru Nabi Idris. Idris tidak nabi risalah. Kemudian baru Nabi Nuh, ini yang benar-benar nabi bawa risalah, bawa aturan. Ini bersama ngerti. Karena Nabi Nuh itu bawa risalah, bawa aturan. Iku wis gawane aturan mesti melahirkan problem. Problemnya aturan itu apa ya? Dilawan. Karena aturan mesti apa? Dilawan. Nah, ketika dilawan, orang Nabi mesti punya metode, punya panduan gimana menghadapi lawan atau musuh agama. Kemudian Nabi Nuh bagaimana yang dikenal? Niku dakwah walaqad arsalna kan ila qaumi fala kita fihim alfatanatin ila qomsinan wa aman. Niku periode dakwah niku 950 napa? Dalam tempo 950 tahun itu ngendikane Nabi Nuh, inni ta'autu qaumi lailau wa nahar. Falam yazid du'ai illa napa? Sampai berbagai metode dijajal, termasuk metode summa inni a'lantu lahum wa asrartu lahum napa israr. Metode iklan, metode terbuka sampai metode israr. Nah ini perlu harus dikenal gitu. Karena kadang orang hanya mengenal bahwa Nabi Nuh pokoknya akhirnya masuk no kaumnya. Padahal masuk no itu sudah wajar sekali karena 950 tahun jajal berbagai metode lira gitu. Kok latihan nyai. Khusuk istirawangi meruntus keturunan sing ra seneng cek pirang. Sesuai aku selen aku khusuk ya wong biasa-biasa. Wah rugi deh. Itu kan lho jajal gigi khusuk mesti secara betah. Boleh perlakuan masyarakat ya biasa-biasa. Nah kula niku pertama ngiye teng naruhan sering ra keturunan lunga teng pandangan sering modho protes ke jeneng ngalim ora keturunan. Jadi kita takokno gigi sing keturunan itu kesel ta urung. Kan mereka rata-rata teman saya tak takok ya. Kowe keturunan terus wong seneng nggih mboten ku tapi apa. Laral nak. Itu Nabi Nuh juga gitu. Metode apa saja dijajal, metode israr, metode iklan, da'utu qaumi lelau wono suka. Walhasil akhirnya Nabi Nuh putus asa, kemudian terjadi fatalistik itu tadi. Rabbila tazar alal ardi minal kafirina nabo. Daya, innaka intazar tumyudillu ibadaka wala yalidu ila fajiram kafar. Kemudian setelah Nabi Nuh, itu yang tercatat oleh sejarah dan didokumentasi oleh ulama itu hanya 5 nabi. Itu dikenal dengan Nabi Ulul Azmi. Teman ngerti? Nabi Ulul Azmi itu rata-rata ulama ngitung itu Nuh, Musa, Ibrahim ya, Nuh, Ibrahim, Musa, Isa, terus Nabi Sinten Muhammad. Ya, tapi ulama itu ya kurang ajar. Kira usah anut bahasa aku nak bahasa vulgar, nak vulgar kualat. Tapi aku lo ya tak. Ulama ya kurang ajar. Dari ulama Nabi Ulul Azmi papat itu Nabi Muhammad rasa tak mbek Nabi Nuh. Ora. Mereka beda partai. Ulama itu cerita di antara Nabi Ulul Azmi iku Nabi Muhammad dirapati catat mbek sinten? Nabi. Mulane ra ono ning riwayat hadis Nabi Mi'raj ketemu Nabi Nuh. Mereka rapati apa? Catat. Akal-akalan ono riwayat tapi sing jauh ulama kaliber. Maksudnya betul ulama mubalek, ulama tenan, sing aran-aran kitab hadis, betul ulama maklar partai, betul ulama tenan. Tapi ternyata iya, di riwayat-riwayat hadis sahih itu Nabi itu kelihatan melawan sekali metode yang dilakukan Nabi Nuh, yaitu metode hancur-hancuran, cara Jawa pasok. Karena menurut Nabi Nuh, teorinya Nabi Nuh teori genetik, nak gento mesti ngelahirno gento. Makanya ketika gento-gento ini dihilangkan, kemudian pertanyaannya Tuhan, lalu anaknya kayak apa? Udah ikut dosa. Dari Nabi Nuh, anak gendong mesti lahirno gendong. Gene gendong mesti lahirin apa? Wala yalidu ila fajirong. Umpama duwe anak mesti yang lahirno gendong. Walhasil akhirnya dituruti pangeran, semua orang itu musnah, termasuk anak-anak kecil yang enggak berdosa. Ketika periode Nabi Muhammad mengalami hal yang sama, saat beliau diusir dari Mekah, hijrah ke Habasyah. Kembali ke Mekah diusir lagi hijrah ke Habasyah kedua. Baru hijrah beneran ketika periode
Madaniyah. Jadi sebenarnya Madaniyah itu sudah hijrah ketiga gitu. Cuma paling sukses. Itu Jibril mertuin Nabi, ya Muhammad, kalau kamu ingin apa gunung Uhud atau gunung ini saya tungkapkan dengan kafir Mekah. Malah Nabi itu wa mahdi qaumi fa innahu la ya'lam. Nabi ya Mas, misalnya tetap gendut terus, Abu Jahal mati gendut terus. Umpama bapak-bapaknya tetap gendut, saya berharap anaknya ra koyo bapak. Ini mulai rubah kan, berarti teori Nabi Muhammad, anak ra mesti niru napa? Anak yang soleh bajingan birang-birang, anak yang bajingan jadi yang soleh napa? Birang-birang. Ternyata teori Nabi Muhammad itu yang benar, dan kebenaran teori Nabi ini yang paling abadi lah yaumil kiamah. Kita percaya teori TPG. Pangeran nak nunjukno ayat nak teori ini Nabi luwih bener timbang teori ini Nabi Nuh sampean delok TPG TPA. Bapake ora salat, rambutane ora poso. Anake tetep sekolah TPG, mulai salam. Wae salat napa? Salat. Bapake sesuai. Roy salam mergo anak. Engko wae poso cah ngene do poso bapake mangan iki. Lu TPG TPA baru kan itu terjadi pengislaman secara kultural, ora lewat kiai tapi lewat anak. Akeh wong abangan enggak nglawan kiai, mergo anake wis sekolah TPG. Nak mulai ya salam ya berperilaku Islami. Bapaknya akhirnya abangan lawan, kalah be anak tuh anak. Nanti kiai itu gede ngomong gede anak kan gak itu. Lah teori itu yang dimaksud Nabi fa'arju an aku na aksarahum tabi'an yaumal qiyamah. Akhirnya Nabi piyambak menangis. Walid bin Mughirah itu orang yang paling sangat serius biayai kudeta, biayai pembunuhan, biayai macam-macam dia supaya Muhammad kalah. Ya sini Walid bin Mughirah itu salah elek wong. Abu Jahal ya elek wong. Tapi sing bersejarah dalam Islam, wong Islam kabeh utang jasa ambek jasane Khalid. Padahal Khalid itu anak selingkuhan. Jadi Walid itu ora sekedar gendong musuhin Nabi Muhammad. Yo pasar selingkuh. Khalid itu anak selingkuh. Tapi periode Khalid itu jadi pahlawan apa? Islam. Itu berarti Nabi mustajab. Jadi ketika Nabi akhirnya ora kersa membumi hanguskan Mekah, niku mpun manen Khalid bin Walid. Ini ku piyambak Islam sausé perang Uhud. Termasuk manen Malik Ikrimah. Ikrimah rak bin Abi Jahal. Bapak ya Abi Jahal kagungan anak sinten? Ikrimah. Terus banyak sekali sahabat-sahabat sing Islam padahal bapak kafir. Mustafa seneng jadi dene kiai ra kudu bapak kiai. Ya kan ya. Jadi bapak yang melarat ora kudu anake melok melarat ben ora dilawan lah. Mergo genetik itu ora iso marisno napa? Kesalehan. Bon, kula cerita. Akhirnya semenjak itu teori Nabi Nuh direvisi total. Semua ulama Islam ijma maksud model Nabi Nuh tidak boleh ditiru. Sehingga semua nabi boleh ditiru itu tidak benar. Kaidah bahwa semua nabi boleh ditiru itu tidak benar. Artinya ketika syariat ini benar-benar dinasah, dihapuskan, direvisi, maka syariat ini tidak bisa dipakai. Termasuk Nabi Nuh punya syariat maksudnya kaumnya. Karena syariat ini direvisi Nabi Muhammad tidak boleh. Ya sudah syariat ini berarti nama tidak dipakai. Makanya nanti ada babu naskhi millati jamil anbiya bimillatihi. Bahwa syariat semua nabi dinasah oleh syariatnya sinten? Nabi Muhammad. Yaitu mulai ahkam al-fiqhiyah sampai masalah al-manhaj bidakwah. Ini ruang tenan, sampeyan salah paham. Mulai al-ahkam al-fiqhiyah, misalnya dulu kalau baju kena najis era Nabi Musa digunting. Sekarang hanya cukup dicuci. Dulu tobat era Nabi Musa faktuluan fusakum. Harus dibunuh. Era Nabi Muhammad istighfar nangis gedek-gedek supaya luwih murah. Paham ya? Soalnya wis politik duit gelap-gelap lah kok istighfar nangis tawangane wis diistighfar. Soalnya walhasil orang tak bunuh-bunuhan. Itu banyak revisi hukum baik fikih maupun manhaj dakwah. Ya, makanya tenggene Nadzumat Jawarut Takhir diterangkan wanas ba'du millatihi bimillatihi. Itu harus dinasah. Nah, saiki sing dadi masalah. Apa dinasah pula syariatnya Nabi Musa ya sama dinasah. Syariatnya Nabi Isa ya dinasah. Ini ketok kena Quran itu
pakar sejarah konsisten. Lah Nabi limo iki sing ra dinasah mok syariate Nabi Ibrahim. Karena jelas-jelas di antara ulul azmi Nabi Muhammad untuk mandat anit tapi millata Ibrahim apa? Mungkin zaman. Makanya 5 nabi ini ulul azmi, tapi tidak harus kita ikut. Karena nabi kita tidak sama. Yang nabi kita harus sama itu hanya anit tapi millata Ibrahim Hanifah. Sebab itu dalam sholat hanya ada wa sholli ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad kama shollaita ala Ibrahim. Tidak ada Musa, tidak ada Isa, apa meneno, beda partai. Lho ini tenang, pulau nggak dibiar tapi tenang. Guyonane pulau itu jadi sanat. Timbang nangisnya Mustafa. Itu nangis rugi, rugi kebodohan. Niku ketara bahwa Quran itu linear. Jadi ketika Nabi Muhammad hanya disyariatkan dengan Nabi Ibrahim, misalnya Quran ya anit tapi millata Ibrahim apa? Anit. Ya wa sholli ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad kama shollaita ala Ibrahim wa ali apa? Ibrahim. Begitu juga menyangkut mudin, ya melok-melok ngono. Mudin nak marahi wong wis mati, iki nak takok iman abuka bapak sapa kon jawab Ibrahim. Jadi wis katut kabeh tak mudine tak kiyaine pokoke. Ora kalau di bapak Ibrahim di mana buka kan jawab napa? Ibrahim. Iku silsilahe panjang, bae saiki dadi rutinitas mudin silsilahe panjang. Saiki dadi rutinitas, wae man abuka kan jawab sinten? Ibrahim. Adane mayite ora karep bapak Karmen Ibrahim. Lah iso tak kan anut. Man abuka kan jawab sinten? Ibrahim. Termasuk menyangkut ngadepi wong dolim. Lagi semburu di rumah ana kiai-kiai. Ngadepi wong dolim utawa wong ra seneng. Niki semburu sampean rumah. Nabi Nuh ngadepi wong ra seneng, akhirnya dipasutno. Nabi Musa ngadepi wong ra seneng, akhirnya ditenggelamno ning laut sinten Merah. Nabi Isa ngadepi wong sing salah paham, bingung. Nabi bingung terus ra melok-melok, khate wong saleh. Wong saleh iku nak bingung terus muni ra melok. Partai ora jelas kabeh, mboten nderek. Oh, iki wong saleh modele kembar. Wah, jenengane muni mboten nderek. Kuwi cerita kuno. Bareng Nabi Isa roh kaum iku salah paham tentang beliau, mergo ana sing anggap dekne pangeran, ana sing anggap anake pangeran logot, ana ibnu wa, ana macam-macam. Ya muni mboten nderek. Nabi Isa maksudnya pikiran intu azibhum fa innahum ibadah. Wah niku urusane jenengan to Gusti, nek jenengan siksa niku kaula-kaulane jenengan diam. Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Ora ghafurur rahim tapi niku al azizul hakim. Soal jenengan sepuro, lho jenengan yang ngambil kebijakan lho, kula ora melok-melok. Iku khase wong saleh mulai dhisik ra melok. Jadi atau golput barang ya melok. Nabi Muhammad boten bolak-balik Nabi Muhammad anit tapi millata Ibrahim apa? Lah Nabi Ibrahim ngadepi wong sing ora seneng, ngadepi wong sing gedeng. Faman tabi'ani fa innahu minni. Wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Nak karuan sing seneng kula Gusti, karuan kelompok kula. Nak sing durakani kula jenengan sepurane sing gedhe. Mulai semenjak itu metode Nabi Muhammad sampai ulama ila yaumil qiyamah. Nak ngadepi wong dolim ku sabar. Saking sabar yang ke ulama kancanan wong dolim. Sabar. Mbah, sabar sing wak terkenal nakal kok akak sabar. Mergo ora ana metode dakwah ning ulama Nabi berhadapan-hadapan mbek wong dolim. Makane akeh kiai mesti senengi preman. Angger khas ulama mesti preman seneng. Mergo ora tau ulama alim gedeng wong. Lho iki cerita kono kira-kira ora melok-melok. Kulo niku ulama dadi ngerti sanad-sanad ngoten. Ya kulo kanthi saiki kancanan ndolen pirang-pirang. Tapi kan rapati wong curiga, angger gak pati capres kan gak pati curiga. Misale dolim maling titik tak kancani paling banter tonggo-tonggoe Gus Bak nobatno maling. Tapi nak sing dolim gede-gede mesti wong curiga. Untuk piro kok ada. Lebaran, tapi sampean harus tahu sejarah itu. Sampean tidak boleh seudon. Karena kita tidak punya sanad berhadapan-hadapan orang dolim. Lepas dari mungkin per personal ada kasus, per oknum ada masalah. Tapi tidak bisa dalam pakemnya umat Nabi, pakemnya ulama Nabi tidak boleh berhadapan-hadapan sama orang dolim.
Meskipun harus iqamatul haq ya, kalau hukum ditegakkan gitu. Tapi nggak pernah ada sanad berhadapan sama orang. Jika mulai di sejarah Nabi Muhammad ya nyabari Daksur, nyabari Suroko. Kayak apa Suroko? 3 kali mau membunuh Nabi, sudah jelas-jelas di depannya Nabi ya diangkat, ditarik. Pas sampai mata ini jerum jarane, dia ditarik oleh Nabi diselamatkan. Apa dipatennya diselamatkan. Ya akhirnya gak dipaten gitu ya. Ya terus jelas-jelas di Nabi di Arab mata ini mayam nau kami ini ya Muhammad mat kita aku dewean aku gak pedang apa ketika jatuh akhirnya pedangnya jatuh Nabi Muhammad ibu pedang lah saya gitu ya surting jago gue itu apa ya orang mas ya orang apa di kalian temen terus dan itu ditiru oleh para sahabat para wali songo termasuk cerita yang populer yang obat non Sunan Bonang Sunan Kali dan banyak cerita seputar itu. Sampai tanya seputar Jombang dulu Basim Asari. Sing daerah ini Jombang mergo hijau be abang. Dulu sampai menjadi daerah hijau karena Basim Asari nyabari wong abangan yang Jombang. Tanyakan sejarah Mbah Kudori Tegalrejo. Dulu di situ juga ngadepi geng-geng Tegalrejo. Kemudian ditobatkan beliau. Tanyakan sejarah Mbah Karim di Lirboyo. Pondoknya Syekh Duki di Lasem itu dulu tempat prostitusi. Termasuk Mbah Saya, Mbah Sidik dulu ya juga gitu. Semua sejarah ulama-ulama top mesti bersentuhan, bersinggungan, berinteraksi dengan wong-wong. Dan reputasi ini rata-rata ya ora mutung, ya ora maksud sabar. Saiki saking sabar berkawan. Ora usah kalah. Itu permainan kelas tinggi. Orang sepenting gue ngaji aku latihan ngalim, latihan khusnuzon. Jauh repot. Lalu itu nanti hadis ini hadis favorit saya. Saya dulu pas ngapalkan hadis ini zaman Tengsarang. Ini hadis populer saya, hadis favorit saya sampai sekarang. Bahkan saat saya di depan Ka'bah itu paling senang sama hadis ini. Kalau senang, sampai hadis-hadis yang model awam, maksudnya itu ulama gaul kancanan udolim yo enak cara kula cocok. Dadi napa wis. Dadi kula nak nyolawati Nabi nu ya Nabi cocok kula mbek jenengan karena ada repot. Dadi cocok kula dadi. Kena rasa cocok dadi FPI dadi kula kali. Tapi nak kula cocok. Dadi ini tenan betul guyon. Sebab itu Nabi berharap dengan metode itu kata Nabi fa'arju an aku na atsarahum tabi'an ya. Umpama Musa sadar, umpama Musa kaya Nabi Muhammad iso wae anake Firaun wis iman. Saleh ditenggelamno ning Laut Merah, ya ora diturunan wong tenggelam. Bapak sabar sithik iso wae diturunan iman. Salah ora sabar ditenggelam. Buktine Nabi Muhammad sabar sithik Abu Jahal duwe anak Ikrimah. Walid duwe anak toh. Dan banyak lagi sahabat-sahabat yang anaknya musuhnya Kanjeng. Ya sama arah percaya, kayak takokno geng-geng teng Indonesia. Semua pondok di Indonesia. Sejarah ulama di situ mesti nobatno wong-wong nakal di seputarnya, di geng-geng, di geng-geng. Akeh santri anak lonte, santri anak bajingan, santri anak dias itu. Karena itu tadi dalam proses sosial itu seorang ulama tidak melahirkan kebencian. Memang ulama tetap mengatakan maling itu dosa, selingkuh itu dosa. Tapi perilaku hariannya ketemu maling berarti tidak budi. Oh, nggih ayah ini. Orang maling wong jalan. Ape kiai kan ngoten. Ape ketemu maling ya monggo-monggo nggih. Padahal ning desa kono terkenal apa? Nah, itu tenan. Ya akhirnya kan mendapat simpati. Nah berhubung ra kiai ora dianggap tebar pesona. Ayo bisa deh. Tapi niku tenan. Kula niku mulai cilik anak kiai, bapak kula niku riyen termasuk kiai kontroversial di daerahnya karena dekat sekali sama maling-maling. Termasuk dulu banyak temannya beliau yang akhirnya ditembak misterius. Itu dulu yang nobatkan tuh bapak. Ya karena itu tadi, karena tidak ada indikasi kebencian, kedengkian, mereka mau berproses tobat. Ya sampai mereka wasiat kanan gitu, wis aku tok jeng sing nglakoni iki ben seneng Kiai Nur Salim, wis ben mondok ning Kiai Nur Salim. Karena mereka zaman interaksi dengan kiai tidak ada kebencian, tidak ada cap, tidak ada stigma. Sama Nabi Muhammad juga gitu. Diam-diam kayak Abu Jahal, kayak Abu Thalib, kayak Abu Lahab, diam-diam ngomong begitu. Nah, jadi Muhammad itu benar. Cuma kan merebut kekuasaan. Tidak apa-apa kayak Muhammad itu banyak yang diam-diam wasiat anaknya supaya ikut. Itu pentingnya tidak melahirkan apa? Kebencian.
Mulane Quran paling gedhe nek ana kebencian dimunculkan. Mulane sampai ana ayat qad badatil baghdha min afahihim. Wong kok nganti ngetokno kebencian wis parah. Mesti wa ma tukhfi suduruhum akbar. Nak raine wis ngetokno kebencian mesti wa ma tukhfi suduruhum makfur. Wah ning dadane wis dahsyat. Mulane rata sak lain yang jadi mulane termasuk ciri utama orang baik dari Quran wal kaziminal bisa mengendalikan emosi. Ya itu ya. Jadi nak ketemu ya bagus pak. Gak kuat lakon itu gak. Latihan jadi ulama iya latihan jadi ulama. Dan itu tenan itu. Jadi kalau lu guyon tapi tenanan, gak ada sanad seperti ini. Tenanan gak ada sanad. Dan saya yakin saya benar karena saya hanya baca dari riwayat-riwayat sahihah dan dikuatkan oleh ayat-ayat Quran. Yaitu tadi kayak anit tabi millata Ibrahim apa? Anit. Ternyata metode Ibrahim faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafur. Akhirnya Nabi Muhammad mengikuti itu dan itu diikuti oleh ulama sedunia sampai ila yaumil qiyamah. Lah akhirnya lahirlah pula kayak jamaah tabligh, kayak ahli sunnah wal jamaah yang di Indonesia menjelma jadi NU Muhammadiyah. Muhammadiyah itu menurut keputusan Rabitatul Alam Islami masih sunni, teman jangan salah paham. Gitu keputusan MUI masih apa? Sunni. Wes ora sunni mustaqil beli aiden tuh. Kita beda mungkin ya, tapi masih sunni. Bahkan Wahabi saja menurut keputusan Rabitatul Islam itu masih nopo. Meskipun pola sunninya beda. Ya beda itu kono duwe ngene orang. Beda ku gak. Senane kok beda urusan ziarah. Beda sing bentuk liya ora kena to. Misalnya bedane kita Wahabi kono duwe kene ra duwe. Senane kok nanamno kebencian. Kono anti ziarah kene ziarah. Mau gawe beda sing keren gak kena. Pak, senengane kok mungkin apa? Masalah. Wah, aman bedane urusan kuburan teh. Payah itu. Lan iku dadi ngendikane Nabi fa'arju an aku na aktsarahum tabi'an. Ya. Kula niku nate sampai sering mati kaya Nabi Musa. Mergo ngrasa salah. Tangan-tangan ya Nabi Musa mutu Nabi Muhammad. Tapi ya gemela-mela niku bolak-balik gemela. Iki kan Nabi Muhammad iki saking apikane wong. Diarani wa innaka la ala khuluqin. Mergo Nabi berakhlak. Sajane Nabi ku yo ngritik mbek manhaj sebelum beliau. Makanya Nabi ngendikan kabeh nabi untuk jatah mukjizat. Lewat jatah mukjizat iku dekne diimani. Ma minal anbiya min nabiyyin illa qatu tiya minal ayat ma misluhu amana alaihil. Jadi kabeh nabi untuk jatah mukjizat, sing lewat jatah mukjizat iku dekne diimani. Misalnya zaman Nabi Musa, gara-gara tongkat ajaib wong wedi terus iman. Zaman Nabi Sulaiman gara-gara dia akik Sulaiman wong tunduke ra karuan, termasuk manusa jin manuk gara-gara akik napa? Lah Nabi Muhammad ora duwe akik ya ora duwe tongkat. Paham? Duwene mok Quran. Tapi Nabi aneh ngendikan justru mergo duweku Quran iku aku sampeyan duwe pengaruh paling akeh nganti dina kiamat. Mulane kula nak sering mati kayak Nabi Musa. Tapi ora krana hormat, krana ngrasa salah, sering. Artinya ngrasa salah ngeten. Kula wingi ngaji teng Bojonegoro jam ya menten sami kula wingi teng sini. Nabi Musa ya kalah hebat ya Nabi Muhammad. Nabi Muhammad itu ninggal Quran. Quran itu sebuah manhaj, sebuah sumber ya Nabiul Hikmah. Ya, mata air hikmah. Misalnya wong frustasi, gendo, wong dolim, ijek dipanggil-panggil kuliah ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu mir rahmatillah. Ora oleh putus asa. Misale sing soleh wali supaya ora seneng donya, ora seneng gemerlape donya dinasehati kul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu. Akhirnya mereka asik dengan Tuhan, asik dengan istighfar, asik dengan baca tasbih. Sing setengah-setengah kaya Rukin Mustafa ya ana khitab, nak umat apike ya nang apik, nak umat eleke nang istighfar. Wa yadruna bil hasanatis saya dari makome iku ya umat ora umat. Ya ana metodene, maksude wa asbi sayyatal hasanatan apa? Tampuha. Cara bahasane Quran wa yadruna bil hasanatis
lengkap. Sing gendho ya ana metodene. Sing setengah-setengah ya ana metodene, sing saleh ya ana metodene. Akhirnya keunggulannya Quran saat Nabi wafat masih dibaca, dipakai. Masih bisa apa? Dipakai. Lah Nabi Musa ra mboten. Umpama Nabi Muhammad ninggal tongkat paling saiki ning museum kedelok-delokan. Lah iku mau ning ngerasa dosa Nabi Musa. Lha dia kaya ngene Nabi Musa lha mana terus. Memang pas urip dahsyat. Mergo segara diseblak dadi kering, diseblak meneh dadi Firaun tenggel. Pas urip pancen dahsyat. Tapi hanya sesaat Nabi Musa megang. Ora abadi ila yaumil kiamat. Umpama ijeo paling emosi. Nah, Quran kan boten. Menjadi metode sebuah bangsa, menjadi satu karakter sebuah komunitas, menjadi sumber sebuah agama. Akhirnya Nabi wis wafat, Quran jalan terus. Paham ya? Yo ora delok-delokan museum mergo dibawa ke hati mukmin masing-masing. Jeneng atine rugen berubah marat sabar. Nah ning atine aku wong alim wis mulang-mulang, atine madur yo sabar ora. Ya malah. Kumat-kumatan. Niku kula sadar tenan bahwa hadis ini hadis spesial. Makanya saya katakan hadis ini hadis favorit saya. Meskipun Nabi punya resiko besar. Resiko besarnya Nabi apa? Karena Nabi tidak punya mukjizat konstan, mukjizat yang instan. Nabi itu dianggap Nabi paling ramutu di era hidupnya beliau. Mergo Nabi Musa itu ditakuti Saharatu Fir'aun gara-gara tongkat. Sulaiman ditakuti manusia jin sampai kewan gara-gara akik. Mulane wong kiai-kiai nadarane akik napa? Sulaiman. Paham nggih? Sampai film-film barat ya kerajaan Solomon. Nabi Muhammad boten gadang dadi ora ono sing wedi. Sampai wong kafir Mekah nak ngenyek, mat dadi nabi mbok tongkat to. Sampai ana laula utia mislama utia Musa mat dadi nabi tongkat to. Kok lawaran. Lho lawaran tenan Nabi Muhammad itu. Diusir yo keparat-paratan. Terlunta-lunta napa? Wah Nabi Musa diusir, wah pangkate main. Lho iki tenan. Mulane kula nak nyolawati Nabi nangis tenan, ya Allah, betapa sabarnya Nabi Muhammad. Gara-gara kepengin marisi Quran dan bisa abadi, beliau harus nanggung resiko saat hidupnya enggak ditakuti orang karena enggak ada mukjizat yang instan. Nak Musa enak deh. Mulane dek dhewean mbek Nabi Harun mara kerajaane Firaun yang dikawal ribuan pengawal santai mentang-mentang ditongkat. Tenang ae. Mara kerajaan. Nabi Muhammad ngadepi Abu Jahal lari. Sampai dele ini gua sur ditangisi Abu Bakar. Gua sur mboten gua sing mendelep koyo gua Selarong niku mboten. Gua sur niku gua ning Arab sing ngoten mung sithik tok. Mulane dari Abu Bakar lau absara ahaduhum ila qadamaihi la absarana. Umpama wong kafir ndelok sikile dhewe wae ketok. Wong guane gua transparan. Yo loro tenan. Gak duwe tongkat gak diake. Namun saiki kiai itu seneng jimat, iku ora ono sanate, paham. Iku sanate tok Nabi Musa, tok Nabi Sulaiman. Paham ya? Nah sanat tok Nabi Muhammad mau Quran. Paham ya? Ini tenan. Mulane kula niku buaga. Dadi ulama Quran tak baga niku. Nggih pede. Nah, kalau nusuk bolak-balik ngomong mbek bojo kula mbek santai-santai. Ya, aku dikandani disantet wong dek kok maca donga santet itu ora ya biasa wae. Lah seperti ini. Misalnya mati tenan ya aku maca Quran idza'al jumlah ta'khuruna sa'atau ala tadi. Lah pintu tapi aku wis mati muni, waduh, aku disantet mati. Wis mati nolong. Setelah aku mati banyak ajalku. Tuh, cara Quran la ta'khuruna sa'atau ala tadi. Tapi kan berarti disantet Gus kalah. Wong ditabrak ya mati, kena HIV ya mati, liver jantung ya. Soal sebabnya mati macam-macam. Tapi Quran duwe pakem, sebabnya macam-macam. Lah pokoke ida ada lurum. Aku ahlul Quran ra ngarang, ono disantet wong maca donga bareng. Ini biasa mau. Tapi aku yakin gak cerdas, mesti yakin. Biasa, mesti yakin.
Mesti malaikat dia mau pangeran. Ulama jarang pateni gitu kan. Ora mantap. Karepmu piye? Iku lho mantap. Saking khusnudzon kula teng pangeran. Dan itu sah ya, artinya untuk hubungan seorang hamba be Allah napa? Sah. Sangat sah. Sing mamang malah sing rasa. Lho kowe wani didelok pangeran atimu muni, aku dilindungi ta ora? Pangeran ngurusi aku ta ora? Kowe wani di ati ngono. Kula pede. Kula nate niki kisah nyata. Nate kula nyaran ya, ini ku ten pinggir sare-are bapak nang wis sukun ngono dom ambek benang. Jorong desa ra santai. Tiang rame mesti sakit kula. Mesti pikirane tiang sing disandet ke Indo. Ibu-ibu rada-rada do cerita seputi kesidingan. Wong temasan mriku berarti mboten mandi. Lu mau mandi nu akibatnya nopo apa terjadi akibat nopo-nopo. Paling banter kula mandi. Niku mawon mandine ora sebab-sebab. Nggih pancen wayahe napa? Apa susah kita Islam mulai cilik, iman mulai cilik, sehingga urip Allah matine krana Allah. Iman kok dibolan-baleni piye? Mulai cilik kita dilatih inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati ku lillah. Ora li santet lisi. Mane kita kok kok wah cocok Gus gampang. Gak usah dongo, gak usah ya jarak. Gak usah ya. Ben. Oh, kalau nate wong sawanten pede lho. Wah pede banget. Mula nate ana kanca kula ora kajar sing seneng dhisik. Dinan wani kita jajal tak wacana. Ayo wani ya, tapi kena mati. Aku ora tau jawab, ora ngarep pengenan nang nopo. Ora wani lagi. Pangeran ndek perhitungan. Padha-padha mateni aku, ada mateni kuda. Lah kok gelem garane pengiran bodoh gak diperhitungan. Rawani kan ya. Wedi betul. Ayo istighfar. Mau amat juga dolanan. Dolanan digo jajal-jajalan apa? Ayo kula pede tenan urusan. Yo pede tenan maksudnya entek pedene. Wow. Ya karena itu tadi kita ini hanya diwarisi Nabi Quran. Dan cara Quran pandang terhadap kematian, memandang kematian, ya mena sholati wa nusuki wa mahyaya. Ya sudah itu pandangannya Nabi yang diwariskan ke kita. Kita pakai ila yaumil, ya ma ila yaumil liqa'illah kita pakai sampai ketemu Allah. Paham ya? Sampeyan kudu percaya kuwi. Wajib ini akidah, tidak boleh main-main. Paham itu orang oleh dolanan hukum betul. Kalau kita sudah pakai dolanan hukum, kita sudah jauh dari iman. Mengenai dari Nabi, lati ora tawala hamata wala fakot, rono, tiaro, rono khayal, rono sihir. Sihir itu hanya diceritakan dalam konteks fakta, tapi tidak diceritakan Quran dalam konteks hakikat. Jadi Quran mau cerita sihir apa? Wa ya ta'lamuna ma yadurruhum wala yanfa'u. Sihir anane madarat ora manfaat. Tapi kemudian Quran dikai kata jeda, cara bahasa nahwu jenis jumlah mutaridah. Jumlah mutaridah ini Quran apa? Wa ma hum bidorri nabihi min ahadin illa bi'id. Jadi Quran itu lucu, cerita sihir bahaya, tapi dikai jumlah mutaridah. Jumlah mutaridah ini yang kemudian menjadi akidah dasar, akidah pokok. Jumlah mutaridah rupanya apa? Wa ma hum bidorri nabihi min ahadin illa bi'id. Pada dasarnya semua itu tidak bahaya, tanpa izin. Lah nek padha-padha ngono kan enak ta. Ke mati ditabrak ya krana Allah, mati perang ya krana Allah. Mati dicikir ya krana Allah. Soal sebab macam-macam. Penting sing kelaparan yo isen to kudu. Mati kok sebab apa? Kelaparan. Iku urusane gengsi gak apa-apa, misale wedi mati apa? Kelaparan. Kulo niku mikir, sampai sakniki kulo tambah lama nggih, tambah lama penelitian tambah syukur. Kulo sakniki tambah bangga mbek Nabi Muhammad. Mane padha-padha maca selawat sampean mbek kulo menawa ganjarane beda. Mergo kulo paham tenan. Kenapa? Lho nggih. Kenapa kita harus utang jasa sama Nabi Muhammad? Lho nggih saiki sekarang Nabi Musa. Nabi Musa di era hidupnya memang enak. Mentang-mentang ditemani tongkat sakti. Enak, terhormat dia. Musuhnya rawani. Bahkan Bani Israel sing jelas-jelas gento akhirnya raiman, hakikate raiman ibu-ibu iman. Mergo ora kuat ngadepi tongkate
Sinten Nabi? Nabi Muhammad loro kabeh ra andalan. Wedak yo mlayu terluntas. Dipuanah ya sempal untune. Padahal Nabi Musa damai. Duwe napa? Tongkat diganggu. Pertunjukan sihir tinggu ulane gede dhewe. Wah, kabeh Musa ayah. Barang nek laut merah disublakno Firaun tenggelam. Penak main instan deh. Main apa? Instan. Jadi kok politikus dene. Pokoke kebutuhan sesaat. Bareng ning gone ora-ora teh. Ora ana panganan ya akhire kok anjalna alaikum manna napa? Wassalam. Wae model instan. Wah akhire kauwe ra iman piye? Wong partai pengiran ngono dalam keadaan kelaparan langsung ono hujan maka Nabi Muhammad buatan kelaparan gua aja waktu tenang. Oh akhirnya mati nabi yang biasa-biasa aja. Jadi kalau aku ini kira di duit juga kata ada uang ayah. Tapi justru itu kelebihannya Islam. Akhirnya awet Islam. Medhot dikawal mbek nabi sing biasa-biasa. Wah, tironane gampang. Barang nak biasa tironane. Akhirnya warise nabi pirang-pirang jutaan miliaran. Mergo nabi biasa-biasa. Dadi nirune. Lah nek misale niru Nabi Musa golek tongkat tok sak penggah. Paham nggih? Nah, niru Nabi Muhammad kan cukup nganggo Quran. Tuku 3.000 ngaji mbek Gus Bak gratis beres. Capek. Murah gampang. Tapi dene nyuri dua bikumul ya terus gampang ra tau gak tongkat golekake para pengen. Dan itu yang akhirnya abadi ila yaumil qiyamah. Umpama Nabi Muhammad ninggal tekan mung delok-delokan ning museum. Lan kula niku kadang mati kaya Nabi Musa mergo sepurane Nabi Musa wong aku gelem ra gelem kudu ngelem partaiku rupane Nabi Muhammad. Paham? Tapi Nabi ku karena husnuku lho oleh nerangno ra kaya aku. Oleh nerangno ya mung ngene iki tok kabeh nabi dijata mukjizat sing dadekne wong-wong gelem iman gelem tun. Aku ra duwe dari Muhammad. Aku radu, mau aku duwe Quran. Tapi dengan Quran ini aku berharap justru abadi pengikutku sampai dino. Dan itu nyata. Coba berapa juta umat Islam yang menjadi tetap Islam karena satu konsep Islam. Misalnya banyak sekarang orang jadi lonte. Kenapa tetap Islam tidak kecewa Islam? Karena dia tidak pernah janggal dengan Islam. Dia lonte, tetap lonte. Tapi dia tidak pernah janggal dengan Islam. Misalnya ketemu Kiai Do, nah itu ya tobat, menuduhnya sepi. Itu metode yang diterapkan Quran karena tidak mungkin ada kiai pakai metode ini. Timbang kita lonte atau kafir lain. Tidak akan. Gua andekan metode itu yang dipakai. Satunya kafir. Ono lonte kafir itu yang dibagi di sini Islam. Ono maling ya, Kristen naik dibagi di sini tutup Islam sama ada. Loh, kita ngaji tentu tenang. Tapi gara-gara metode orang yang nakal kontobat diajak kembali ke jalan yang maka gendo-gendo ini tetap Islam dan tetap di hati mereka ingin tahu itu betapa pokok dari manhajul Islam itu akan ada ila yaumil qiyamah. Melihat al-Fatihah. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Nasaluka ya Allah bi anna lakal hamda la ilaha illa antal mannan ya badiya samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum ya dzal jalali. Anna risanahna wa dzurriyyatuna wa man ahabbana wa ta'ala bidatuna rasulaka Muhammadan rasulatu alaihim ayatika yu'allimuhum kitabal hikmata wa yastunna kadal aziz. Wa rasulan ya Allah fi ghayati hayatihi ya Allah yu'allimuna tasbihaka wa tahmidaka wa tasbih. Wa rasulan ya Allah ya khudduna ya ila tasbihika wa tahmidina. Wa rasulan ya Allah lam na'lamhu wa lan na'lamahu illa annahu ya wa nabiyyun qad arsaltahu rahmatan lil alamin wa nura. Allahumma ja'alna sayyidina Muhammadan wa innahu ya Allah alamana tasbihaka wa tahmidaka wa tasbih. Wa innahu ya Allah awrasana al-Qur'an kitabun azizun la ya'tihil batilu min bayni yadihi wa la khalfihi tanzilu min hakimin hamid. Allahumma ja'alil Qur'ana rabbi'a qulubina ya Allah wa jala'a sudurina wa nura ya Allah.
ilahana wa maj'alil qur'ana ya fid dunya qarina fil qabri sawila surati ya ila wa ila jannati ilahana anta qayyumus samawati wal ardi ya wa faqimna fi shuhudika fi shuhudil qur'an wa aqimna ya wa bi syariatika min ghairi khaufin wala hadarin wala syakkin ya Allah ilahana ajil an asyakkana wa khaufana ya Allah wa atimna bi ismatika wa asimna al-jami' fa innaka al-asim wa inna lan nuhlika wa anta ma'ana ya ilahana anta ilahana ya wa anta qayyumus samawati wal ardi fa aqimna bi syuhudika wa la syarika lak anta qayyumus samawati wal ardi fatir samawati wal ardi anta waliyyu dunya wal akhirah ta'afana muslimal hibna bi salihin ilahana ya wa la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.